Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, let me introduce myself. My name is Deidra Maharani with student ID 12450300164. And today, I will do a side interpreting for midterm test. Saat kita ngeributin bubur diaduk atau enggak, ada hal besar banget yang lagi bikin ramai seluruh dunia. Alright, so while people are arguing about something trivial, there is actually something much bigger going on right now. Iya, setelah 25 tahun dikembangin, banyak negara bekerja sama dan lontorin duit setara 150 triliun rupiah. Kita telah membuat teleskop luar angkasa paling kuat dalam sejarah. So, after like 25 years of development, with global collaboration and huge funding, we finally have the most powerful space telescope ever built. Dan inilah foto-foto And yeah, pertamanya. these are basically its first images. Ya, tarik napas yang dalam, karena di sini kita bisa ngeliat foto klaster galaksi yang jauh di sana. So, if you look at this, what we are seeing here is a galaxy cluster that really far away from us. Di sini kita juga bisa ngeliat bukti bahwa teori Einstein yang bilang kalau objek raksasa itu bisa bengkokin jalur cahaya itu benar. And interestingly, this actually supports Einstein's idea that massive object can bend light. Dan foto ini diambil selama 12,5 jam. Yang walaupun kedengarannya lama, tapi jauh lebih cepat dari teleskop pendahulunya yang butuh waktu berminggu-minggu. What's kind of crazy is this was taken in just 12.5 hours, which sounds long, but compared to other telescopes, it's actually way faster. Dan hasilnya pun juga jadi jauh And the lebih result tajam. is much sharper. Lalu, ada juga foto ini. 5 galaksi yang tetanggaan, bahkan ada yang tabrakan. And here, we can see 5 galaxies that are really close to each other, and some of them even colliding. Terus ada juga foto ini. Kita bisa melihat bintang yang udah meledak dan selama ribuan tahun membentuk cincin debu di sekelilingnya. And this one shows a star that exploded, and over time, it formed ring of dust around it. Dan sebaliknya juga, ada juga di foto terakhir ini yang sedang kalian saksikan adalah sebuah kelahiran bintang. And the last one here is actually the birth of a star. Ya, dan gak cuma foto-foto, teleskop ini juga berhasil tahu kalau ada planet jauh yang punya air di darat. So yeah, it's not just images. These telescopes also found a distant planet that contains water. Oke, mungkin tetap ada juga yang nganggap semua foto tadi editan bohongan. Now, maybe some people might still think these images are edited or fake. Tapi nyatanya, teleskop James Webb adalah bukti perjuangan para ilmuwan selama ini yang patut kita apresiasi. But in reality, this is the result of decades of scientific work. And honestly, it's something worth appreciating. Semua penemuan tadi itu sangatlah penting. Karena foto-foto inilah yang jadi pijakan buat sang teleskop di masa depan. So all of these discoveries, they're actually really important. Because they basically become the foundation for future research.
Oke, nggak usah pakai bahasa ribet biar kebayang, pikirin aja kayak gini. So, to make it simpler, think of it like this. Ngeliat alam semesta kita itu sebenarnya bisa kayak ngeliat album yang isinya foto-foto masa kecil kita. Observing the universe is kind of like looking at a childhood photo album. Di dalamnya ada foto kecil kita pas pertama kali sekolah. Terus di halaman sebelumnya kita juga bisa lihat foto pertama latihan sepeda, pas pulang kampung, sampai mungkin foto ulang tahun pertama kita. You see things like your first day at school, learning to ride a bike, or even your first birthday. Tapi bayangin kalau halaman-halaman depannya But dari imagine album if foto itu the earliest ternyata pages kosong. were empty. Iya, kosong. Bayangin aja ini tuh kayak kita nggak ada foto waktu kita baru lahir, No waktu baby kita lagi photos, merangkak, atau no lagi belajar crawling, jalan. or no first steps. Apakah kita terlahir botak atau gondrong? Apakah kita beneran lahir dari orang tua kita yang sekarang? Kita nggak bisa tahu pasti karena nggak ada bukti dokumentasinya. You wouldn't really know what your earliest life looked like, or even how it all began. Dan simpelnya banget, kira-kira begitulah misteri masa lalu alam semesta juga bekerja. And yeah, that's basically how the universe works too. Kita nggak tahu gimana penampilan bintang-bintang dan galaksi saat pertama lahir. We don't really know what stars and galaxies looked like when they first formed. Tapi hebatnya, teleskop James Webb ini, dalam tanda kutip, bisa ngarungin waktu ke masa lalu itu. But what makes this telescope amazing is, it kind of let us look back in time. Teleskop James Webb ini akan memotret foto-foto bayi alam semesta tadi. Bahkan mungkin bisa seawal 100 juta tahun setelah Big Bang. It can capture images from as early as around 100 million years after the Big Bang. Dengan umur alam semesta kita yang 13 miliar tahun lebih, itu tuh ibarat lihat foto bayi kita di umur waktu 7 bulan doang. And considering the universe is over 13 billion years old, that is like seeing a baby just a few months after birth. Oke, mungkin itu keren banget, tapi gimana cara kerjanya? So how does that even work? Sebelum kita mulai, mungkin kalian pernah denger ini. Saking jauhnya matahari, cahayanya itu butuh waktu 8 menitan buat ke bumi. Artinya yang kita lihat di langit adalah matahari 8 menit yang lalu. Well, light takes time to travel. Like sunlight, for example, it takes about 8 minutes to reach Earth. So what we see is actually the sun from 8 minutes ago. Nah, sama juga, cahaya dari galaksi yang jauh-jauh banget itu butuh miliaran tahun untuk sampai ke kita. And the same things applies to distant galaxies. Their light takes billions of years to reach us. Yang kita lihat adalah kondisinya di masa lalu. So basically, what we are seeing is the past. Teleskop James Webb emang dibuat untuk melihat jenis cahaya yang datang dari objek-objek terjauh itu, inframerah. And this telescope is designed to detect that light, especially infrared light, from very distant objects. Dan berbanggalah karena kitalah sebagian kecil manusia yang cukup beruntung untuk bisa ngelihat hasil. And honestly, we are actually pretty lucky to be able to witness this. Bertahun-tahun ke depan, teleskop James Webb akan terus ngerombak pemahaman kita tentang dunia ini. Dari masa lalu alam semesta sampai misteri kehidupan lain di luar bumi. In the future, this telescope will probably change how we understand the universe, from its origins to the possibility of life beyond Earth. So, that was my interpreting. Thank you for attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.